gelar Dibata Bapa si jadi guna nehken pertotonta, i bas gelar Jesus Kristus si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ertoto gunanta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Marilah dahi Aku, o kam si latih maba baban si mberat, maka Kubereken pengadi-ngadindu. Matius 11 ayat 28. Mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 388, bait 1 ras si peduaken. Pertoton pengataken bujur man Tuhan. Ngataken bujur kami kerna perbahanenNdu si mbelin i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan guna kerina kekelengenNdu, kidekah umur geluhku, aku ngataken bujur man baNdu. Kuangkat tanku tupung aku ertoto baNdu. Alu ende-enden si meriah kupuji Kam. Tupung aku tayang i das ingan medemku, kuinget Kam. Gedang-gedang berngi rukur aku kerna Kam, sebab Kam si enggo nampati aku. I teruh kabengndu rende aku perban riahna pusuhku. Ajari kami ngataken bujur nandangi kerina pemerendu bas geluh kami, Tuhan, gelah kami dem perbeben, kiniseran ras iluh mambur. Dadaken tanNdu, Tuhan, nandangi kami si erlebuh man baNdu. KesahNdu si badia ndemi kebaktin kami enda, seh maka pantas man baNdu kebaktin enda, Tuhan. Amin. Mari sipuji ka Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 402 bait 1 ras 2. Pengataken bujur man Tuhan. Kami nggejapken, Tuhan, maka kami manusia si terbatas. Mbue kal i bas perentah-perentahNdu si la terdalinken kami. Seh maka mbue pe si ilanggar kami. Kami jadi sekalak anak si ngelawan, nakiti pusuhndu ras teman kami manusia. Ajarilah kami, o Tuhan, jadi sekalak si erpusuhken juak-juakndu si engkelengi, ngalemi, ras mperdiateken kalak si kelsehen. Bagi Kam dem kekelengen man kami i bas kiniseran kami, perbeben kami, ras kendelen ate kami. Mari tole sipuji Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 279, baitna si pemena. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ope sioge Masmur 27 ayat 7 seh 10 secara ngerengget, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur i bas berngi si pepituken enda, i bas rangkaian kebaktin Pekan Doa GBKP tahun 2026, kami pe ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Bogor Barat, banci pulung i bas rumah pertoton enda. Pasu-pasundu kami si enggo pulung, sampatindu, terlebih kami si nehken katandu. Tek kami dat luah ras reh gegehna kami i bas ngalaken erbage-bage si ijinkenndu guna ialami kami. Bapa, berngi enda jadi sada momentum yang strategis guna meneguhken mulihi semangat ertoto. Sabap pertoton jadi sarana kami berkomunikasi, erlebuh, erpengendes, ras ndatken gegeh i bas Kam nari. Pasu-pasundu kerina si ertugas ngelai bas kesempaten enda. Peralaten si nipake, gelah benana pertengahen seh kari ku pendungina. Tuhan si masu-masusa. Sabap Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, kami ertoto man bandu. Amin. Mazmur 27 ayat 7 seh 10. Mazmur 27 ayat 7 seh 10 kubacaken secara ngerengget. Tuhan si mpekena-kena aku. O Tuhan, begiken min pertotonku tupung aku erlebuh man bandu. Mekuah min atendu dingen aloi min aku. Nindu, "Mari sembah aku." Ningku, "Minter aku reh, Tuhan." Ola Kam cebuni man bangku, ola Kam nembeh man bangku. Aku suruh-suruhenNdu, ola min aku pelawesNdu, sabap Kam kap penampatku. Ola tadingken aku, o Dibata, Kam kap si ngkelini aku. Aminna pe itadingken nande bapangku aku, tapi Tuhan kap tetap si mpekena-kena aku. Bujur. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas pendungi rangkaian kebaktin Pekan Doa tahun 2026 enda, enggo sirenungken sosok si jadi idola i bas tep-tep berngi. Berngi pemena sosok Daniel, si sanga i bas pembuangen i Babilon. Daniel ertoto alu tutus man Tuhan Dibata, mindo alu mengisngis, erpuasa, make uis guni, janah kundul i bas abu. Ertoto ngakuken dosa-dosa bangsana. Daniel, sosok si sangat serius ertoto. Berngi peduaken sosok Tuhan Yesus, sope muat keputusen si sangat strategis. Milih 12 ajar-ajar, e me si jadi rasul ntah utusen, guna nerusken misi pelayanenNa. Yesus pergi ke bukit dan berdoa semalam-malaman kepada Allah. Berngi si peteluken, sosok Stefanus berani karena benar, sangat setia, dem pengendesen geluh arah pertoton, si erbanca ngasup Stefanus ngalemi kalak si ersalah man bana. Ia bagi nggelem pandan berduri, erkiteken ngeskes lanai tanggungina, tempa lanai igejapna duri si ntelap e. I bas berngi si peempatken, Daud ngalaken pemberontaken, penghianaten anakna si Absalom, ras si Ahitopel, e me penasehatna, si sangat licik, seh megati iungkapken, air susu dibalas dengan air tuba. Ertina, perbuatan yang baik terhadap seseorang dibalas dengan perbuatan jahat. Bagi musang berbulu ayam, ertina orang yang jahat yang berpura-pura baik, berpura-pura menolong, namun niatnya mau menyolong. Intan dikalungkan di leher anjing, ertina memberikan sesuatu kepada seseorang, ternyata seseorang itu berkhianat. Kacang lupa akan kulitnya, lupa asal usulna sebelum ia berhasil. Enda me perpulungen si nikelengi Tuhan, realita i sekitarta si nihadapi kita. Berngi pelimaken sosok Nehemia, si nandai ise kin Dibata. Dibata si mbelin, si ihamati, si erkuasa, si erdaulat, si setia nehken padanNa. Adi setialah, pasti ibaba mulih ku ingan si sikap. Sebalikna, adi la patuh, kernep ras kairap. Tapi masih ada peluang, sebab Tuhan natap alu dem perkuah ate. Mata Tuhan mesinting, cuping Tuhan pe metinggel. Berbaliklah, patuhlah, erkemalangenlah selama masih siang. Tiba saatnya malam, tidak lagi bisa berbuat apa-apa. Berngi si peenemken sosok Musa, pemimpin si tau betul sipat bangsana Israel, si ibabana ndarat i taneh Mesir nari mekeng, keras kepala, la patuh man Tuhan. Tapi Musa pe tau betul ka ise Dibata e. E maka sebagai mediator, kata kunci meseksek, meseksek ipindona man Tuhan, ras alu meteruk ukur, gelah membatalken ukumen si enggo memang kin irencanaken Tuhan. Kuga ndube padan man ninina Abraham, Isak ras Jakup. Musa sangat tau betul. Sendah perpulungen si nikelengi Tuhan, e me berngi si pepituken, kembali sosok Daud. Bagi enggo niogeken ndai Masmur 27 ayat 7 seh 10 adalah doa permohonan yang berserah penuh kepada Tuhan, memohon belas kasihan Tuhan, dan menegaskan sekaligus bahwa ketika manusia meninggalkannya, namun Allah tetap menyambut dan memeliharanya. Adi bage renungen berngi enda, nekanken kuga seruan Daud agar Tuhan mendengar, mengasihani, dan tidak meninggalkan dirinya. Bahkan jika orang tua sekalipun meninggalkannya. Sungguh luar biasa. Ayat ini menolong kita bahwa Tuhan memang menjadi sumber penghiburan bagi yang merasa kesepian, menegaskan kembali betapa setianya Allah. Perpulungen si nikelin Tuhan, kalau sejenak kita ke ayat-ayat sebelumnya, maka terasa kal adi i bas ayat 1 seh 3, ada perasaan hilang rasa takut. Dan kalau kita melangkah ke ayat 4 dan sampai ke 6, ada perasaan tempat yang teraman di bumi. Daud sangat tenang sekali menghadapi musuh-musuhnya, karena Tuhan ada bersamanya. Daud begitu bersemangat, Daud begitu bergairah ketika berada dalam hadirat Tuhan. Bagaimana bulatnya kepercayaan Daud kepada Tuhan? Tentu, saudara-saudaraku, lain sekali kalau kita masuk ke ayat renungan pada malam hari ini. Sangat kontras sekali. Daud yang tadinya sangat pede, tanpa rasa takut, tapi kini terasa tertekan sekali. Kini Daud sangat cemas sekali. Apai ka adi sioge ayat 12? Terkesan Daud ituduh kalak si ingin menyakitinya alu la payo. Adi sioge nina, "Nerang aku," alu mengancam, dingen alu saksi-saksi perguak. Jadi jaman e pe enggo kam lit hoak. Ia, lit memang penafsir ngataken ada penggabungan dua Mazmur Daud. Ada dua peristiwa yang berbeda. Karenanya terasa bagian awal dan bagian seterusnya beda moodnya. Lepas i bas pandangan enda, perpulungen si nikelengi Tuhan, pertanda kondisi manusiawi yang sangat labil di dalam menghadapi keadaan yang tidak menentu. Dage Mazmur enda mau mengatakan, hanya hadirat Tuhan saja yang dapat menstabilkan kondisi yang rapuh ini. Yang pasti, ayat 7 jelas sekali Daud sangat mengharapkan perhatian Tuhan. Kata "dengarkanlah", kata "kasihanilah", kata "jawablah". Enda make kata-kata kerja si imperatif. Ertina, Daud sedang sangat memohon kepada Tuhan di dalam doanya. Lit je kata kunci, agar Tuhan mendengar dan menjawab permohonannya, yakni memohon belas kasihan Tuhan. Hanya dengan belas kasihan Tuhan sajalah semata doa akan dikabulkan. Tuhan, kalau sejenak kita baca ayat 8, Daud berkata dalam hatinya untuk mengikuti firman yang Tuhan perintahkan, "Carilah wajah-Ku." Respons Daud, "Maka wajah-Mu kucari, ya Tuhan." Artinya, ketika Engkau berfirman, "Carilah wajah-Ku," hatiku berkata kepada-Mu, "Wajah-Mu aku cari segera." Ini kata kunci. Daud istimewa di hadapan Tuhan. Di masa sulit, Daud tetap menanti firman Tuhan, menggantungkan hidupnya pada Tuhan. Ketaatan Daud keluar dari hati yang mendalam, hati yang tulus. Karena itu, Daud jelas mencari wajah Tuhan. Di mana Daud menemukan wajah Tuhan? Jelas, i bas ayat 4 seh 6, di rumah Tuhan, di bait Tuhan, di pondoknya dan di kemahnya. Daud segera, la lit istilah nanti, sekarang nge genduari. Adi nai lit istilah prima telepon, biasana lima langkah. Tidak lebih tiga kali berbunyi, berdering. Si peduaken beri salam ceria dan energik. Si peteluken terasa empati. Apa yang dapat saya bantu? Si peempatken mendengar dengan seksama, serius. Bahasa singkat, pahami yang dibicarakan. Kelima, merespons. Enda me biasana prima telepon. La sempat peempat kaliken erdering. Langsung berikenna salam ceria ras energik, terasa. Terasa rasa empati, kai si banci kusampati. Ia fokus mendengar dengan seksama, dengan serius, singkat, padat, dapat dipahami. Langsung ijawabna. Sebagai orang Israel, Daud sadar betul tak dapat melihat wajah Tuhan. Sebab adi sipepayo Keluaran 33 ayat 20, nina Tuhan, "Ise pe la ngasup ngidah ayoku, tetap nggeluh." Hanya erkiteken lias ate ras perkuah ate Tuhan saja. Wajah Tuhan ertina kasih karunia, damai sejahtera. Enda me si niarapken Daud. Jadi, paling tidak lit empat kebiaren Daud. Si ertina Daud mbiar kal, mbiar kal sirang, mbiar kal terpisah ras Tuhan. Adi sipepayo, "Jangan menyembunyikan wajah-Mu kepadaku. Jangan tolak hamba-Mu ini dengan murka. Jangan kiranya membuang aku. Jangan kiranya meninggalkan aku." Jadi, labo rasa takut kepada musuh. Tapi si biari Daud, e me berpisah ras Tuhan. Payo kal perpulungen si nikelengi Tuhan. Tema Pekan Doa tahun 2026 enda, ertoto alu mengisngis, Daniel 9 ayat 20. I bas Kamus Karo, kata mengisngis, memohon, bertekun, dengan tetap hati, tidak putus asa. Ertina memohon dengan sungguh-sungguh, memohon dengan sangat. Tentu sedalanen ras kata meseksek. E temata si erbinai. Tidak berhenti, berulang-ulang, terus-menerus, tidak mudah patah semangat, tidak jera-jera, tidak bosan-bosan, memohon tiada henti. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Paskal, adi siinget invokasi wari Rabu, 1 Tesalonika 5:17, ertotolah katawari pe. Biasana three in one. Bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, dan mengucap syukurlah dalam segala hal. Sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Tetaplah berdoa, ntah pe berdoalah senantiasa. Secara harafiah, berdoalah tanpa henti. Tentu terkesan berlebihan. Tapi labo maksud Paulus gelah perpulungen Tesalonika mengucap doa sepanjang hari. Tapi Paulus meminta jemaat merasa perlu, merasa perlu sekali, sekali nari merasa perlu kal datang kepada Allah tanpa putus-putus, bukan hanya pada saat terjadi hal-hal yang penting. Misalna, saat kesah e enggo sada-sada nari, ntah berhasil i bas karier, intina kal, jangan pernah bosan berdoa. Jadi labo maksudna lanai ka kita erdahin, lanai ndahiken dahinta, ertoto pagi-pagi nari seh berngi, lang. Tapi ngeranalah, Ngeranalah man Tuhan i bas setiap peristiwa, setiap kesempatan. Adi ndube pengalaman Yusuf Roni, sanga mberat kal akapna itulisna sada buku, ia sanga akapna enggo embang kelewet, lanai lit serpang pulah, hanya Tuhan Yesus nari ngenca si membela aku. E makana banna bukuna Pembelaku yang Agung. Jadi aminna pe itadingken nande ras bapangku aku, e me ingan perlindungen i bas jabu, lanai i je, tapi si pasti Tuhan tetap si pekena-kena aku. Aminna pe kerina enggo ia nundalken kita, nande bapa pe enggo bagi anak melumang kita. Ya, biasana si bagenda lit istilah tercecer, tersisih, tertindas, terjepit, termiskin, ras tersideban. E me di lanai lit je pelindung e. Tapi i bas kondisi tercecer, tersisih, tertindas, terjepit ras sidebanna. Tapi sada si pasti, Tuhan hadir mpekena-kena, Tuhan hadir memelihara. Di bage berelah dirita nggeluh ipelihara Tuhan. Bagi introitusta ndai jelas kal ikatakenna, "Marilah, marilah dahi aku, o kam si latih maba baban si mberat, maka kubereken pengadi-ngadinndu." Jadi igambarken anak si enggo itadingken nande bapa si melumang ndai, ia lit serpang pulah. Hanya Tuhan nari, em si pekena-kena, em si memelihara. Perpulungen si nikelengi Tuhan, dage kai? Kai nge dampak Pekan Kebaktin Doa GBKP tahun 2026 man banta? Kai dampak kebaktin Pekan Doa enda? Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi kupepayo paling tidak, tentu banci sikembangken, si pemena. Adi lit pernyataan, kita dewasa karena tantangan. Kita optimis karena iman. Kita dapat bertahan karena harapan. Kita bisa hancur-hancuran karena putus asa. Kita dapat berbahagia karena cinta kasih Tuhan. Maka kita kuat karena doa. Ibarat selang infus yang memberikan energi. Lebih asang si e, doa nafas hidup. Adi enggo sepakat, tentu harus ada perubahan, harus ada peralihan, harus ada pertobatan. Si pake istilahna GHHP berubah jadi GHD. Gaya hidup handphone berubah jadi gaya hidup doa. Adi selama enda mungkin medak ndarami HP lebe, dingen tanpa HP terasa tidak bisa buat apa-apa, maka dampak Pekan Doa alu GHD, keke toto, keke erpengendes, keke mengucap syukur. Ada dampak. Si peduaken, umumna sosok idola si tep-tep berngi i bas kebaktin Pekan Doa enda ndai. Itandaina ise Tuhan e? Mari, mari terus sitingkatken penandaita. Ise kin Dibata e? Arah setia ngoge Pustaka Si Badia. Adi Kitab Ende-endenta 204, Kata Dibata seh kal e perluna bas geluh enda. Ogelah pustaka je ia ngerana man banta kerina. Gegeh i bas geluhku kataNdu si tuhu-tuhu ras pasu-pasuNdu. Jadi, di samping lit perubahan gaya hidup, GHHP menjadi GHD, maka lit kerinduan ngoge pustaka. No Bible, no breakfast. Ola man adi langa ngoge pustaka. Si peteluken, keluarga sebagai basis. Mari, mari sibenaken si langa, mari siterusken ras sitingkatken mesbah keluarga. I je lit kombinasi persekutuan, bersyukur, memuja, memuji Tuhan, ras erpengendes i bas kerina si ialaken kita. Terlebih i bas kondisi si ningen labo baik-baik saja. Mari terus sitingkatken. Si peempatken, sangap kal kita lit inganta erlebuh. Salah sada wadah kebersamaan GBKP Runggun Bogor Barat, Sabtu 7 Maret 2026, enggo sibenaken doa pagi perdana GBKP Runggun Bogor Barat. Ndai sendah e me si 12-ken. Setiap Sabtu pukul 7, i je kita bersefaat. Bagi Yesus i bas Yohanes 17, terkenal syafaat Yesus. Ya, awalna paksa si e 13 kalak, ndai 20 kalak. Tek kita, maka Dibata care i bas ketedehen ateta. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Si pelimaken, penungkunen. Apakah kita, kam, aku percaya bahwa Tuhan itu baik? Mungkin ninta, "Ya, percaya. Saya percaya Tuhan itu baik." Tentu tidak hanya baik pe mungkin. Tuhan itu maha baik. Ya, saya, kita, kam yakin jawaban semacam inilah yang akan kita sampaikan jika ada orang yang bertanya kepada kita, kesaksian bahwa Tuhan itu baik, Tuhan itu maha baik. Ya, semestinya tidak ada orang beriman yang akan meragukan kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Keyakinan bahwa Tuhan itu baik, bahkan maha baik, sudah menjadi keyakinan yang melekat, menyatu dalam hidup orang-orang percaya, termasuk i bas ndalani kegeluhen enda. Tentuna, i bas geluh ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Bogor Barat, pas kal bagi pengalamen Masmur 27 enda. Meketket kal nanamna si bohan cimpa, ku lau cekala legi bulung singkutna. Gaya hidup doa, ola kal lupa. Malem ate plong, lanai lit si sangkutna. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo isehken kami, terbatas kal, tapi tek kami, Kesah Si Badia ngembari ras si pepanken ku pusuh kami. Bagi Daniel, Tuhan Yesus, Istepanus, Nehemia, Musa, Daud, erlebuh man Kam, o Dibata. Sabap Kam me alamat si payo i bas si kugapana pe, terlebih i bas ngalaken erbage-bage masalah, ancaman, penderitaan, kebiaren, keragu-ragun, sakit penyakit. Lit gaya hidup si mbaru, gaya hidup doa. Pasu-pasuNdu kami kerina, Tuhan, sabap Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang, pitpitkenlah matandu, daramilah ketenengen ras dame si ndemi pusuh perukuren ras tendindu. Sesederhana apapun sebuah doa, dia itu merupakan percakapan besar antara tercipta dan Sang Pencipta. Itu adalah komunikasi yang hidup dan penuh makna. Seperti bayi yang belum bisa baca, walau terucap berulang kali, suku kata yang sama tanpa nada, ta, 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 ta. Namun mampu membuat seorang ibu tersenyum, bangga dan bahagia bahwa kasih antara ibu dan bayi terjalin mesra. Janganlah takut berdoa. Bicaralah wajar seadanya. Dia mengerti apa yang kau minta. Juga Dia tahu jika kau bersyukur pada-Nya. Dan Yesuslah yang akan menyempurnakan doamu. Tarik nafas mbages-mbages. I bas kam narik nafas, belaskenlah i bas pusuhndu. Tuhan Yesus Kristus, Anak Dibata. Tep-tep embuskenndu kesahndu, belaskenlah i bas pusuhndu. Mekuah min atendu, aku kalak perdosa. Mari, tarik napas, belasken. Hembusken. Tarik napas. Belasken. Hembusken kesahndu. Belasken. Tarik nafas mbages-mbages. Belasken. Embusken alu mbelasken ka. Tarik napas mbages-mbages. Belasken. Embusken alu melasken ka. Tarik napas mbages-mbages. Belasken. Embusken. Belasken. Tarik napas mbages-mbages. Belasken. Embusken, belasken i bas pusuhndu. Tarik napas mbages-mbages. Belasken. Embusken, belasken ka. Tarik napas mbages-mbages. Belasken. Embusken ka. Belasken. Tarik napas mbages-mbages. Belasken. Embusken ka. Iher belasken. Tarik napas mbages-mbages. Belasken. E maka embusken ka alu melasken i bas pusuh. Tuhan Yesus Kristus, Anak Dibata, mekuah min atendu. Aku kalak perdosa. Genduari senina turang, untukmu kekasihku, sadarkah engkau, hai perpulungen GBKP Runggun Bogor Barat, bahwa Yesus mengasihimu? Kau diciptakan dan dibentuk untuk kemuliaan Tuhan. Kau dilindungi bage biji mata. Kau dilingkupi dengan kuasa-Nya yang limpah. Kau bahkan ditebus dengan curahan darah-Nya yang kudus. Jiwamu milik Yesus kini, yang amat berharga di mata-Nya dan mulia. Dia rindu kau datang kepada-Nya. Engkau bahagia bersama-Nya, dan penuhlah sukacitamu. Karenanya, selama masih siang, ikutlah jalan yang diperintahkan-Nya kepadamu, supaya kamu berbahagia. Tarik napas mbages-mbages, tep-tep tarik napas belasken i bas pusuhndu. Tuhan Yesus Kristus, Anak Dibata, tep-tep embuskenndu kesahndu, belasken i bas pusuhndu. Keleng kal ateku kam, sibenaken. Tarik napas bages-bages. Belasken bas pusuhndu. Embusken alu melasken. Tarik napas bages-bages. Belasken. E maka embusken ka i bas pusuhndu alu melasken. Tarik napas bages-bages. Belasken. E maka belasken ka iher embusken kesahndu. Tarik napas bages-bages. Belasken. E maka embusken ka alu melasken. Tarik napas bages-bages. Belasken. E maka embusken ka alu melasken. Tarik napas bages-bages alu melasken. E maka embusken ka alu melasken. Tarik napas alu melasken. E maka embusken ka alu melasken bas pusuhndu. Tarik napas alu melasken. E maka embusken ka alu melasken. Tarik napas bages-bages alu melasken. E maka embusken ka alu melaskenca. Tuhan Yesus Kristus, Anak Dibata, keleng kal ateku kam. Marilah asa bancina radu ras kita tedis. Sibelaskenlah pengakun kinitekenta. Aku tek man Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i diberu si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat kundul kam. Seh me kita ku bas persembahen. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, 2 Korinti 9 ayat 7. Sekalak-sekalak iberekennalah sue ras si enggo itetapkenna i bas ukurna. Ola alu pusuh jungut-jungut, ntah pe bagi si terpaksa, sabap Dibata engkelengi kalak si mere alu meriah ukur. Tupung sisehken persembahenta, mari sipuji gelar Tuhan arah Kitab Ende-enden 393 ayat si pemena kari ras terusna. Marilah sibengketi pertoton persembahen ras syafaatta, ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Ikataken kami man baNdu, Tuhan, erkiteken lit denga kesempaten guna nehken respons nandangi keleng ateNdu, arah nehken persembahen, si sada bentuk latihen pertendin kami, alu bage labo mekarus i bas kami nehkenca. Pasu-pasuNdu persembahen anak-anakNdu, bage pe tentuna si tading i bas kami. Tek nge kami, Tuhan, ipasu-pasuNdu nge kerina ngawan ni perpulungen kami, usaha ras pencarin, dahin persekolahen kerina anak-anakNdu. Terlebih i bas kondisi si labo baik-baik saja bagi dienda. Bapa, i bas safat kami enda pe, itotoken kami kerina kegiaten kami kenca rangkaian kebaktin pekan doa enda. Kegiaten PJJ, PA-PA kategorial, subuk pernanden kami Moria, perbapan kami Mamre, bage pe anak kami si nguda Permata, ras orang-orang tua kami Saitun. Kerina perpulungenndu gelah ertutusna ertoto i bas katawari paksa pe. Itotoken kami pelaksanaan kebaktian Minggu pagi, 24 Mei 2026. Kam si masu-masu kerina serayanndu. Dingen secara khusus totoken kami pendeta kami, Pendeta Melda Beru Tarigan. Kam si masu-masu kerina persiapenna. Terlebih i bas sakramen lakon persadan si badia, nutup kebaktian pekan doa. Kam si masu-masusa. Sampati kerina si ertugas i bas melayani. Bapa, kerna pemerintah, bangsa ras negara kami pe tetap iendesken kami ku bas tanNdu. Khususna Presiden kami Prabowo Subianto ras wakilna Gibran Rakabuming. Baik eksekutif, legislatif, ras judikatif. Sampati kami, Bapa, bage pe perdamen doni, gelah seligen ukur kerina pemimpin-pemimpin, khususna Amerika Serikat, Israel, Iran, Palestina, Rusia, Ukraina, Tiongkok, Pakistan. Persikatan bangsa-bangsa pe endesken kami gelah jadi alat si banci menciptaken perdamaian. Itotoken kami nge moderamen kami, pendeta-pendeta baik si aktif bage pe si enggo emeritus, kerina Nora Naras, Vikaris Dataser, Pertua Diaken, Emeritus, BPMK, BPMR, BP perpulungen, gelah kerinana ersada ukur, reh ngasupna ndahiken dahin pelayanan si prima kenca ngikuti kebaktian Pekan Doa tahun 2026 enda. Inget kami pe, Bapa, anak kami si nguda Permata, si sanga ngikuti musawarah pelayanan 2023 Permata GBKP i Retreat Center Sukamakmur. Itotoken kami pe i bas kesempaten enda, PI GBKP Klasis Munte, perminggun tiga si empat, runggun pernantin, gelah ergiah-giah ukur perpulungen enda muat bagin dahin gereja, bage pe proses pembangunen gereja banci meter dung. Perpulungen Gunung Manupak, runggun Buah Mateman, Munte, gelah reh semangatna ikut muat bagin i bas dahin gereja. I bas kesempaten enda pe totoken kami GBKP Klasis Pancur Batu, runggun Namo Keling, perpulungen Namo Buhara, perpulungen Namo Kelungen, runggun Gunanta, runggun Basita, runggun Taruna, runggun Pancur Telu, runggun Tinala, runggun Kinala, runggun Kampung Merdeka, runggun Salam Tani, perpulungen Kuta Tuala. Gelah kerina ertambahna pengertinna kerna Kata Dibata, ras ertutusna ka erkiniteken, dingen erjingkatna ndahiken pelayanan gereja, bage pe dataser, pertua diaken si ngelai, gelah ersada arihna guna kiniulin pelayanan gereja Tuhan. I bas kesempaten enda pe Bapa, Ertoto kami kerna GBKP Klasis Kuala Langkat, perpulungen Sugih Waras, Runggun Batu Mandi, perpulungen Selayang Lau Landa, perpulungen Tanjung Naman, Runggun Bohorok, perpulungen Tualang Gepang, perpulungen Bandar Tengah, Runggun Gotong Royong, perpulungen Salang Bayangan, Runggun Kendi, perpulungen Namo Tongan, perpulungen Tanjung Negeri, perpulungen Uruk Mbelin, perpulungen Buluh Kumpal, perpulungen Lau Buron, Runggun Marike, perpulungen Simpang Sukarame, Runggun Namoukur, perpulungen Tanjung Merahe, Runggun Padang Cermin, perpulungen Bukit Dinding, Runggun Selayang, perpulungen Gunung Ambat, perpulungen Turange Baru, perpulungen Terlok Biak Mampe, Runggun Simpang Pulo Rambung, Runggun Buah Apam, Runggun Durin Mulo Besadi, perpulungen Bukit Jaya, perpulungen Tanjung Putri, Runggun Tanjung Keriahen, perpulungen Lau Tepu, Runggun Tanjung Langkat, Runggun Lau Gunung, gelah serayan Tuhan semangat melayani dingen reh teremna si pulung. Perpulungen Lau Sendi, Runggun Buah Raja, perpulungen Kinangkong, Runggun Kuala Murak, perpulungen Batu Galang, perpulungen Sanggapura, perpulungen Tanjung Merawa, Runggun Proyek Simpang Burah, perpulungen Bangun Jahe, perpulungen Bangun Kede, perpulungen Adin Tengah, perpulungen Bunga Rinte, Runggun Telaga, perpulungen Ujung Bangun, perpulungen Batu Guru, Runggun Batu Mulia, perpulungen Bacang, perpulungen Samir, perpulungen Kaperas, perpulungen Sulkam, Runggun Cangkulen, perpulungen Parangguam, perpulungen Kampung Antara, Runggun Pamah Tambunan, perpulungen Batu Katak, perpulungen Batu Jongjong, Runggun Namo Cengke, perpulungen Garunggang, Runggun Sampe Cita, perpulungen Nambiki, Runggun Gerat Namo Betung, Runggun Tanjung Nguda, Runggun Pamah Simelir, Runggun Parit Bindu, Runggun Rih Sogong, Runggun Bungara, gelah serayan Tuhan semangat melayani dingen reh teremna si pulung, bage pe dalan ku Buah Raja min iperdiateken pemerintah. Pos PI Dagang Batu, perpulungen Durin Mulo, perpulungen Namo Putat, Runggun Sabah Pideren, gelah serayan ras detaser i bas mbuka pos PI Dagang Batu reh teremna ka si pulung. Bapa kami si ringan i bas Surga, i bas kesempaten enda inget kami nge kekelengen kami Pendeta M.K. Sembiring, Nande Morina, Nande Wardi, Bapa Nando Perangin-angin, Nande Sari, Bapa Kristian, Nande Sabet, Karo Giani, Bapa Ivan Sitepu, Pendeta Prananta Jayamanik. La gia ngasup kami belaskenca kerina kekelengen kami si terganggu kesehatanna, tapi tek kami, Tuhan, Kam masu-masusa. Mbue kal nge ate kami ungkapken kami, lingkungen kami enda pe tetap totoken kami. Gereja si peduaken i Bogor enda pe iendesken kami ku bas tanNdu alu dem pengarapen Kam masu-masusa. Bagem, i bas kesempaten enda bujur erkiteken banci kami pulung berngi enda, itopang kerina peralaten, baik song leader, bage pe pemusik, ras kerina si banci pulung berngi enda. Adi lit akapndu i jah i je i bas rangkaian kebaktin pekan doa tahun 2026 enda, alemi Kam kami kerina, sabap Yesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh, kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, alu mehamat, radu raslah kita tedis, gelah siujungi kebaktinta. Marilah sibahan tekadta man Tuhan, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 454, ayat 3 ras 4. Ertoto kita bagi niajari Tuhan, si belasken pertoton Tuhan, nintalah, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin." Mulihlah alu dame, Tuhan kap temanta. Mari sialoken pemasu-masun i bas Dibata nari. Kekelengen Dibata Bapa, kekelengen AnakNa Yesus Kristus, persadan ras Kesah Si Badia, nemani kam genduari nari pagi seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, kebaktin pekan keluarga wari si pepituken enggo banci erdalan alu mehuli. Sope kita mulih, mari masuk kita ku bas paksa teneng si benaken. Amin. Selamat malam man banta kerina. Ula lupa pagi kita kebaktian Minggu jam 7.15. Man kam Moria kami, kam leben nalami pendeta bage pe liturgos. Bujur.